mengucapkan selamat pengantin baru. Selamat restu serta diri kedua. Walau cerita bagi berbendera kita, pasangan kata dua boleh bahagia. Pasangan kata dua boleh bahagia. Anomaly, and I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life. Kami persilakan kepada Bapak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rangka silaturahmi antar Hindu baru Raja Suro pada Euro yang berbahagianya, ada kelimpahan rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala, kita selaku orang tua beserta masyarakat, kita memohon perlindungan selalu kepada kedua mempelai anak kita, semoga mendapat rahmat, memberi rumah tangga yang sakinah, mawaddah dan warahmah. Salawat dan salam sama-sama kita sajikan kepada baginda. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. With our union we will move mountains, we will live on our knees. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru semangat Nelly Rahmi dan Samudra Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jame katruh langkah cukup mulia, tika kemuleng bak soon yang luah, katre pelupah preh jame katika. Kru semangat hajat kasampun, bak kuronyo lintu yang muda, senang kat hati kamu di sino, judo cun putro cedah lagoina. Mulia jame ranu pelampuan, mulia mameh suara. Selamat datang kamu ucapkan kepada hadirin mandum semua. Pineng ijo ranu kuning on, cedah mususun dalam cerana. Selamat datang wahai famili Lot, kepada hadirin Bandung semua. Tajak umanggeng lewat Bang Pidi, tapi siat di sawang dua. Bek male-male ayah mandum umi, bungon ungkot demon sirah. Dari Banda Tawo Kota Bakti,
Taduk siat sideh di Indrajaya, menyona kureng sirangon campli, meah melaki dari keluarga. Tanggal 10 bulan sekurang Tanyopan Bandung di SMK. Gata usaha kamu perumpan, mutuah cuco asal syurga. Sayang tak pada sideh dalam lang, tapi tak sayang uteng kohana. Mearakan lun nongon agam, segala kesalahan haluhun gasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sakinah, mawaddah, warahmah.
selamat kepada Bang Sam dan Kak Naili. Semoga Samawa cepat punya momongan. Jangan itu.